Ka fam ngaia tlai ni leng chu thinlai a zing riai e. Kir leh reng hian an mawi si lo. Le hi hun, vawisunin hun hlimum tak ti ngei ti e. Ei nu ta dinga hun tawpna a ni a. A san chu tu le te, sungkhat laina iemani zat ei fe khawm thei a. Pathienin mi ṭhuoi khawm a, ei lawm tak zet a. Hi neka hun ei pui thu deu manin naw le, ei tam deu inla ti chu ei nuom lai zing a. Ana chu ei ngirhmun ei sung khawsakna a zir naw leiin, ruol ṭha hmangaitu tam tak, ei la zeng kohran hai ni sien la, ei va hril chuong naw a. Tuta ei thaw hi, mi dang khawmin thaw ve tho a nih. Chuleiin, insung binga ei thaw ni leiin, tu el khawma hi vawisun hi lai hmuna ei nu hun hnung taka ei program hmang ding hlim takin hmang tum ei ta. Ei program hei lang ka ta, chuongchun hma tiemin hei fe ngei ei tiu aw le. Late Khuongneizo kum 77 a lungdawhawngna program. Date ni 28, thla 12, 2024. Conductor Upa Lalngaisang. Chun lunghawngtu Pastor Hmangthankuo. Chun a dawta parthi inhlanna a tu le te le a nuom taphawt hai ning a ta. Chun inneitu chu zoa hun tawp taka hun suktawpna le ṭawngṭaina kei Upa Lalngaisangin hmang ka ta chun, ei hun, ei program ei hmang dan ding ni sien la. Le hi lawm a, vawisun ni hin ei lungril a hriet zing ei ta, ei pi, ei nu hun tawpna tak a ni leiin khun takin hmang tum ei ta, ei lungril ngaituona ei po po kha thil dang tieng ngaituo loin, ei hun ser hmang sungin thil dang khawm iengkhawm ngaituo loin, hi hun hlu tak, hun hlimum tak ei hmang sungin, ei lungril hai, ei ngaituona ei tieng ei inpek vawng ei nuom a nih. Le tun, lungdawhawngna, Pastor Hmangthankuongin chu hun chu aman hmang dingin ei inko nghal ni raw se. Le, conductor chu hril tang chu. Vawisun hin, ka ta ding chun ka u nia, kum khat kan kar a chau vang a na. Khuongneizo. Khawvel a lo suoksan ta leiin, nauhaiin, tuhai le ama hi zing ding lungti hi a poimaw zing a. Amiruokchu, Jakob ruok chu a nuhmei Rakil a hmangai em em. A thi khan, iem a thaw ti chun, a chunga lung a bum a, a zir ti lem chu ei hriet naw a, chuongchun a lo hmang ve a nih. Khawvel ei maksan nawk a ding ni lei hin, ieng anga lu khawm rangkachak lu, lu khawm sien la, tangka chen chen na um naw, amiruokchu dan chikna. Chu dan chikna chu tu am a thaw tu ti chun, Jakobin a nuhmei Rakil a hmangai em em leiin lung a sie bum a. Chu lung chik, dan chikna ni tu chen khawm el a um a, Rakil dan tia le tu chen a um chen khawm a nih. Vawisun hin, hi, Khuongneizo khawm a thlan chungchang thua, a lungdaw chungchang thua, iengkhawm lungril hnialna nei naw inla, kem ka nei naw a. Ei thaw dan dan le chhan ka hriet a. San chu, a thawtuhai kha tu am a ni ti chun, hmangaituhai an nih. Hmangai nawtuhai chun, tan an daw, an thaw ngai naw. Lungdaw an thaw ngai naw. Chu chun vawisuna lungdaw, vawisun um hi. Ei po khawm chu la, thawtuhai. An nu, an pi, an hmangai le ti hi a suklang a nih. Lo ma tuin, hawngna nei ti aw. Hi lung hi Pathien ropuina dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka hawng a nih. A mawi khawp el hi, ziek khawm. Hei, tiem ka ta. Ni um lo, kan nu, kan pi dit tak. No, kan nu tum no. Kan pi dit tak. Mrs. Kawngneizou, kum 77. Ni 16, thla 8, 2017. Ni 17, thla 8, 2017. Thonawkna ropui nghakin van khawpuia a mi lo nghak, a mi lo chawlsan ta. A mi lo chawlsan ta. A tu le te, a hrei lenghai intuok nawk hun nghakin kan thi hun chu nauhai le tuhai a lo um e. Chun, Pathienin hi lung hi thang le hung thang te hai khawmin an pi lo zalna, a le pi zalna an thei ding ang bawkin an pi zalna a ni ti an thei ding dingin Pathienin malsawm pei raw se. Lalpa, ka lawm che vawisun hin. Khawvel kan um dan hi thina ram a nih a. Nisienlakhawm Lalpa, kan thi khawmin a tawpna la ni naw a. A ropui deu deu ding a ni leiin Lalpa, lawmthu kan hril che. Amen. Vawisuna Kawngneizou lo thi ta hi kei khawm thlamuongna ropui tak ka neipui a. A hringna chu Lalpa nangman i lo inchik dai ta a. Chuleiin chun khawvel suksan sin khawm a hring zing a nih ti kan hriet leiin lawmthu kan hril che. Vawisun nauhai tuhaiin hi lung hi ama hriet zing ding khawvela mi lo hung um peihaiin an hriet zing theina dingin tiin, a lunghai ding ang angin hang buotsai hi. Aw Pathien, lungsiet takin nangin malsawm la. Tu le te la hung selin le la hung peng dinghai khawma an pi tla le ti, an thlatu tla hmangaitu a ni ti hi an hriet zing theina dingin hi lung hi Lalpa nangman suksiet theitu tam tak laka mihriem, annawleh thil dang danga suksiet theitu tam tak an um a, khawvel ni lei hin. Chuonghai khawm chu nangman tel pek ding che, zang an kut a kal nghal che. Amen. Lungril thienghlim takin nauhai le tuhai khawma hmangaina nei nawk zuol a, chu hmangaina chu a ni hin a hung zuol pei thei dingin Lalpa, hi lungdaw huna um vawisun kei suok ṭha naw takin khawva ka um khawm hi Lalpa nangman thar tharin an renga malsawmna, thlarau tieng le taksa tieng pang khawm a thara kan dawng zawm pei thei dingin Thlarau Thienghlimin mi hrietpuiin, aw Pathien, nangman hi program hi kan zo hnung khawma hriet zingnahai chu a baw zing pei thei dingin, lungsiet thuoina malsawm pekna kan Lalpa Isu hmingin thienghlim kan ngen che. Le ei pastor, Pastor Hmangthangkung, lungdaw hawngna hun ser ropui tak mi hmang pek a. Chu ei lawm tak zet a nih. A dawta tun tu le tehai parthi inhlanna nei dingin ei ko hi ti cheu a, ko bik um loin. Ama ti mi nei fe ro le. Zion Lalpa ropui fakin. Hallelujah, tia vin Zion rem me. Lawmna chu lo chu an chang ta. Si ro, si ro. Khawngaiin ka ṭap ta rang len lai kha. Run chhuatna vang nuina rial tui ang a dai e. Chhungkim te a hlim lai ni zawng kha ka ṭahna an chang zo ta e. Kan hung zawng char char che a. Ka fam ngaia tlai ni leng chu thinlai a zing riai e. Kir leh reng hian an mawi si lo, hnutiang an chhawn khawvel ram hi. An sul i hnu run chu zau le laitual zawng te, ka ṭah mittui an chang zo ta. Khawngaiin ka ṭap ta rang len lai kha. Run chhungna vang nuina rial tui ang a dai e. Chhungkim te a hlim lai ni zawng kha ka ṭahna an chang zo ta e. Pui ve ang maw chin lai lenrual lungru te hian. Par mawi kung vul lai a tliak pial lei tuariat hnuai a zal chu. Le lo um. Tuhin inneitu tieng hun hmang ding hang peng ei tih. Inneitu. A lung lang ding kan lang. Aw, tieng a lang. Tak le, a ropui taka, aw, ka mei nuom a. Ni ro tu ti na mi. Ka lin in ban bun a bun a, ka tak na bun ti na. Ei lo ti na ban ba, mo nga ti. A tak ei ti na lo. Ngai na ro tha le, ama ro tha bi kai ko. Ei hang ko ni. A ti no khop el a ni. Ni ro tu ri. Lo nga mai. Hai. Pathien ni chu ti pe ka. Ka lo ngai tang khawm ama, tin chu tam tak nei ding laiin, lai, hung contact pek ding an. Heng, tin tam tak, a nung ngai poimaw le, lo pu ka tia. Awm chu, ma kong kai, tin la, hung ka mang, pastor ma kan tu. Ama, ka sa dana khawm, pa hai laia, laia, tin tin ka tam hung chu. Pastor ni bawk, ama ngei, kan, a kan lung hang thei dinga, heng thei na. Pastor han naw tak ni ka si la khawm, a mi ngai poimaw pek ni ropui le lawm ka ti tak ni ne. Ni ti lawm chu ka la. Le, vawisun hi hung an chan thei dan hi. Kum 7 lai. A ti na to ka tieng chun lo ni na. A dei vang vang a, a hmun le hmang heng en lung a dum naw khawp el ta. Lung a phu thei ta naw. Ngaituona chun, aw, a pan um le kan an lang naw, mi ro chu te ting na he bo chuong naw. Mani hmun le hmang a um inla chu, hmun a dam siet bo chu la khal awm chu ni khawp khawp ngaituona um a. Mi ro chu. Tu le te, ai nu la, a thi thei chuong naw. Ram ro sang hai. Mizoram a ni kum khan an pe sa. Tu kum Christmas ni. Mang. Zi, pai ding. An ni kum Darkang a an hung hma khawm khan. A zi dan ni ngai, a zi dan ni hai chen khawm kha. An hung. ta, kan inla, ni tu tu ma lo, ka chawlsan ta ti khan, an tira, an thuai. A man tam pei bawk si lei khan, chu te ka khawm ei ti ngam ta naw. Lalpa, a bikin, an inlei ni a siet pa, malsawm, a lo phal em em a ma. Aw, ta chu, tak tak a nei lai, a kut kar a ro te. Mihai lak zan ang khawm ni la pek lo, man hai le, man hai khawm. Khawm ka tawpin mi thaw pek a. Khawm chun a ti dan nek a, hei ring nek a, dawm a la hung ti nawk pei khan, a ni a ni naw kan ti a, kan pek deu chang nghe nghe ni. Ma chu hung lawm chun ti la. Le, kei ka hung ti la hun khawm an na. A chunga tai hai khawm ram lu sang an che sang ma de a tha. I khan tu ma ti la. Lo tin ko lo ti khawm. An ni a. Hai ko na kha. Tu hai lo na. I hmangaina. Sa tu hmangaina. A thi naw a. A lo dan ning ka ke he. Lo ding lai kan nu la si lo. Si thong ba den nu la si lo. Mizoram te han kim nawk ding khawm ngai sin la lu lu kim lo si ta. Inlawi ding khan ni bawk le. A khan. Aw, tu tu ta. Zan hai. Mani vai ngei, le naw sin la khawm. Hai ke me ka ti khan. Ang rawn a u le, rawn khawmin, khawte hai le, rawn khawmin, te ang thaw a. Te ang thaw a, te ang thaw a, lawm dek dek a, Pathien zar a te hei ta, an ni khawm tu chu, kan naw ke la, lawi ding, mani quality anga, khawte an lo ding ta lei khan, lungkim takin an lawi thei ta ding ni an lang a, lawm dek dek a ni. Ranghai, a ni hai le, an khawm, thil dang dang hai, i vai tu nia, a te mawina hai khawm, u le te hai, a ni rawi nan mu tia, mawi takin, mawi thai takin, an siem a. Hi chungchang thu hin lawm kai si dek dek a, tin thil lo thei lo, pa te chang len pawhin, a taksa in kawng kan hung thang dek dek si a, chunga ei nu lung, in lo buoipui a, naupang hai le, khawrak taka in lo buoipui chu, sawp lien taka in lo thaw thei naw khawm a. Ei thaw dan dan ti thaw dan na lan u, midang hang thil a, ei man ding chun, in sung a zo awm si naw a. Lei chun tuni khua, in lo pa khawm in tin bu pa ke khat, in tum ka ti tia, in thana, ropui ka ti khawp el a. Tin Mizoram te kan tu hai. Ka hril tawh le ti khan tin hung ding tia ka hril chun ni khawm u. Chuong an tin a takin kan hung thei si naw a. Chuleiin ka pi tin lo a, in hung tawp hung dia chun te lem hung ve ka ti khan in pui dawn ding tiin pawisa sum zanga nga dam le ti pe in an hung ka ti khawp el a ni. An ni kum a khawm, vawisun hin, ka kha naw chu, ka duh ve sin la, le, ka pe sin la, ni zo a hin, ke nawi ta, ei se ang tawk a, ei siem, ei buoipui, bu le hme siem em a, ei rengin, tu khawm a pa lo um lo in, khawp tak le, hlei takin, ei pa sum min ti chu, chu tawm la ka hin ras, ka lawm khawp el a ni. A hril nuom tum tum dam ei lo am le. Imani a hril nuom dam ei lo am. An tawi te hoi ta um naw chun ken hun suk tawp ṭawngṭaina kan nei ding a nih. Ei um naw maw. Le lo um a hi. Programming dung ang takin Lalpan mi suk puitling pek a, in neitu tieng, Laivung pa unaupa thienghlim hai le, u le te le, a sang hai le, far hai le, ṭhangruolin vawisuna program hi taka an nu dit tak, an hmangai em em pi dit tak, hi taka lungdawngna program ei hmang hi, a ropui ka tiin ei hmang dan hi. A san chu hmangaitu ei kim a, vawisun hin. Chuleiin ei program a bul ei ṭan a, a tawp chen Lalpan mi ṭhuoi a. Lawm um em em a. Chuleiin lawmthu hrilna le ṭawngṭaina tun hmang ka ta chun ei program hi hmang zo ding raw se aw. Le, nu, ṭawngṭai teh. Hmangaitu Pa, i lungsiet, i hmangaina zarin vawisun ni hin kan nu dit tak nangman Lalpa muol iemani chen a inthawkin kum 2027 a inthawkin a lo liem ta a. Chu hriet zingna lung chu nangman Lalpa, hi a nauhai tu le te, a hmangaituhaiin vawisun ni hin hawngna program siem dingin an buotsai a. Chu buotsaia um chu i lungsietna zara nangman Lalpa, chu program a bul kan ṭan a inthawkin a tawp chen hun hlimum tak i min hmangtir lei khawmin a tharin lawmthu kan hang hril che a nih. Pa, kan va lawm de aw. Hi lung hi nangman Lalpa, kan pastor-in an hlan ta angin suksiet theitu ding tam tak laka nangma Lalpa hum a, hi an pi tlan an nu tlan hi nangin Lalpa, nangma an hriet zing theina ding le hi tlan hi nangman Lalpa, an inhmangaina suktawpna ni lo a hriet zingna a la ni pei theina ding khawma a tharin kan hung hlan thar a nih e. Hi hun kan hmang zo hin in tieng feng kan ta, ruoihai dam kan la kil ding a nih. Chu ruoihai khawm chu kan kil huna khawm nangman Lalpa kan rengin fak suol dawn suol um lo a, a fa taphawtin hi kan nu kan pi hriet zingna lung dawhawngna ni ti hriet zinga kan fak kan dawnhai khawm nangma Lalpa, Thlaraua sukthienghlima fak suol dawn suol um lo a mi ṭhangpui seng dingin a tharin kan hung ngen a nih. Hma tieng pei khawm nangman Lalpa, hi kan pi zarin nangman Lalpa, hmangaina leiin i mi ṭhuoi khawm a, hi i mi ṭhuoi khawmna hi a tawpna ni lo a, hma tieng pei nangman Lalpa, ama inthawka hmangaina lo insuoka fe pei thei dingin kan unau, kan tu le te, kan sungkhat lainahai kar hin nangma Lalpa, thuthlung mi siem pek pei dingin a tharin kan hung ngen a nih. Vawisun hun tawp chen i mi ṭhuoi le lawmthu hril zing pumin kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che a nih. Amen. Ei hmang zo e hun. Hian an mawi si lo, hnutiang an chun khawvel ram hi. An sul i hnu run chung zau le laitual zawng te, ka ṭah mittui.